Cordial saludo, mi nombre es Amy Dayan Rengifo Blandón, pertenezco al grupo 10-20-23-202. El día de hoy estaré dando solución a la fase 5, la cual es la socialización de nuestro proyecto y en mi caso son implementos caninos, correas para perros. Bueno, por otro lado, esta correa para perros cumple con funciones muy importantes, como evitar que nuestro cachorro se aleje durante una caminata y pues lo mantenga seguro de cierta manera. Por otro lado, pues como ellos se dejan llevar tanto por las emociones, nosotros debemos ser ese lado racional que ellos necesitan. Eh, Se deben usar estas correas para perros porque pues hay mucha gente que no es tan amante de los animales y ellos también tienen el mismo derecho que nosotros de disfrutar de un paseo tranquilo. Eso sí, hay que tener en cuenta que estos accesorios nos garantiza que el animal no podrá soltarse por más tirones que dé el perro. Entonces, está fabricada con materiales que no se dañan fácilmente. Bueno, una de las características de nuestro producto es que está fabricada con materiales ligeros para que el animal no se haga daño si tira muy fuerte y sobre todo que sea duradera. Todo esto es con la idea de beneficiar nuestro bolsillo como nuestra comodidad y también la de nuestro perro. Bueno, en cuanto a beneficios, podemos ver que podemos tener mayor control de nuestro perro, ya que al llevarlo a nuestro amigo al lado, pues él podrá escuchar mejor nuestras órdenes. También evitamos transmitirle tensión al perro, evitamos que coma cosas del suelo, ya que pues podemos ver mejor las cosas que lo rodean y saber si lo podemos dejar husmear o evitarlo. Evitamos conflictos y pues no molestamos a nadie, ya que como habíamos mencionado anteriormente, no todo el mundo es amante de los animales y así evitamos con estas correas que ellos molesten a esas personas. Bueno, en cuanto al precio de nuestro producto, tiene un valor muy asequible, el cual es de 30.000 pesos colombianos. Bueno, en cuanto al diseño, podemos ver que están elaboradas por diferentes calibres de alambre, el cual es adaptable, pues, teniendo en cuenta los diferentes tamaños de caninos, sea larga o corta. Bueno, contamos con cinco clases de calibre, el cual está el calibre 8 que es para perros de raza grande. El 10 también es para perros de raza grande. Ya el 12 viene siendo para perros de raza mediana. El calibre 14 para perros de raza pequeña y ya el calibre 16 es para perros bebés. Como muestra la diapositiva, ahí están los ejemplos, pues para los perros que serían más o menos estos calibres. Muchas gracias por su atención. A continuación les mostraré un pequeño comercial de nuestro producto, el cual son las correas para perros.